African swine fever avura joini pen Karbi Anglong alu longhong o kejor pon pide jiaphan Karbi Anglong district administration a hin pen kapangda pininangli tuma thengno along kebana birta laki isi kenang sor birta Karbi Anglong life pen non hedjong kelong dona birta tenke African swine fever ki so avura joini Karbi Anglong administration a hin pen Karbi Anglong alu longhong o kejor ahokum inkir pon tanglo Bangso African swine fever ki so avura joini pen John Pharopli social longhong aphai kithia birta klanglo Bangso phuthak district administration hin pen hukum ki pipon ave tik aporang bong longhong au kejor pon pe dejia phan pachini ponlo Labangso birta laki district administration hin pen sikjira sai kideng pon birta Dipu farm along John Pharopli longhong aphai kithia birta klangpon Bangso phuthak district administration hin pen kapang daga birta laki longhong au kejor hukum kekhang asonsi kepon ke bana barsai anta hukum pipon pe puthora birta RJ tha Karbi Anglong district alo non amat ke longhong o kejor pon pe dejia phan district administration a hin pen pangdak ponlo Jasmet American swine fever ki so avura joini pen district alo longhong o kejor hukum kekhang asai deng ponlo birta tengke John Pharopli social longhong aphai thitanglo kewangjia poralong district administration a hin pen kejor hukum ki pipona vettikan ke Karbi Anglong district along longhong o jorlongli News Desk report Karbi Anglong live Choro lo Karbi Anglong life kelang ber arada tuma phasami nilisami juli bepi lapenang tum jonsi lapuson thak kenang solapen kichumi sana berta lang jipulo tangte nangliar elong kedo Karbi Anglong life channel along subscribe tha choro lo kelang por